Steiréitíopa a bhí go forleathan nuair a bhí féin ag obair i Nua-Eabhrac. Cad chuige nach raibh Molloy i measc comhluadar Gael eile a bhí tite faoi smacht an dí? Bhí timpeall 200,000 Éireannaigh den chéad ghlúin i Nua-Eabhrac, say 1910. Agus ansin tháinig scata, b'fhéidir 20,000 sa bhliain i rith na fichidí. Agus lean sin ar aghaidh go dtí 1930.